Отрезали волосы. У меня были длиннее чуть прическа. Они женщины начали таскать клочья, вот так раздирая волосы. Катя Будко, ой, ей ой, били прикладом колени по бокам. Ей отрезали также волосы, тебя таскали по волосам. Нам говорили, вы бегите в поле, а мы будем вас обстреливать. Ну, кому повезет, того раним, а кого нет, того убьем. Было также слышно, что и они между собой обсуждали тот факт, что они нас провоцировали. То есть, если бы от нас была какая-то реакция жесткого характера, тогда они нас убили бы. Вот, после палаточного городка нас направ... повели в подвал. Там было подготовлено все, и видно, что это все не новое. Эти матрасы брошенные, это не новые матрасы. Было видно, что они прострелены, были видны следы крови. Но ну, там не убивали, там, видимо, так же, как и нас, били и все остальное. Нас попросили, не попросили, нам сказали встать на колени, лицом к стенке. Нам с, связали с таким, знаете, жгутом, которым подвешивают баннера, пластмассовым. Нам а, вот затянули очень-очень сильно руки, у нас потом остались, такие знаете, синяки. Вот. И ну, переходить, пере, переходить, периодически подходили, били ногами в боковые части, посадили в КАМАЗ и под конвоем отвезли под Севастополь. Мы были на территории военно-морского флота Российской Федерации. Везли нас 6 часов. Потом следовали каждый день, три ну, дня, допросы. Ви знаєте, такое чувство було, що нас чим то пічки, бо ж ми все время хотіли спати, що то підмішувавки то за толіснотворний, ні понятно. Ми все время спали. Що вона більше розповіла про ситуацію на місці? Тобто з того, що вона побачила, те, як ми були туди привезені, це є факт піратства, тобто факт піратства міжнародного, тому що ми були по суті викрадені і ще й представниками іншої держави. А більш того, страшним є те, що а, ми не єдині з ким це відбувалося. Тобто, я а, ще один момент, щоб ви просто розуміли наскільки у нас все забрали, всі речі, які були в машині забрали. У мене а, навіть а, на ключах забрали бейлок. Тобто, ну навіть таку дайвничку, але її все одно теж немає. Вони теж її вкрали. Тобто, це було повне мародерство. І е, страшно те, що це продовжує відбуватися. Коли ми виїжджали, ми бачили машини, які стояли на цьому ж КП в армянську без намаїв. І люди, які е, були в цих машинах, вони ну мають десь бути. Вони десь були, але ну ми не знаємо де.